Артынан кішкене түртіп көрсем жылайды, жыламайды. Түрттім бірақ. Kıtır ete kaldım hani? Kıtır ete kaldım. Kanı? Ben la Zakin lan kardeşim. Plon kısı yetip kaldı lan. Ya Zakin yutu ağır oynama. Ağır oynayacaksın sen de. Ağır prikollar bence. Gay şakır gay. Gay şakır etme ağzını da bulmaydın mı? Bu şey şişpilik Zakin. Oy ketiyorum lan oy. Bana bir şey. Kalli korkum da kaldı sen et oğlum. Biz de şılap atkan yok mu benim maşinamada? Kanı. Benim maşinamada. Mene, mene, mene. Ben arttan mene. Siz 40 pırs mı? Arttan para, para. Arttan 40 pırs mı? Eyvay. Ya ya ya. Bizim adil konkursumuz bastaldı. Bir emes, iki emes, üç maşina. Zaki. Bastaldı. Bu işkanda giyimiz. Biz Jackie'nin sporunu bilesinler o. Jarsumuz gerek. Jackie'nin jengem degen. Liboy 4 abim akesen jengem degen. Kelbet oylanıp kaldı Jackie'nin. Dayınsın ege? Dayım. Karoçu. 2 jarsta bir adam ututmuş o 3-ci jars bulmaydı. Ya. Karoçu. Sonunda ututgan da maşina. Bağası paşı bir de Jackie'nin sal arzandırak endi bir 15-20 milyon. Bir de sır bir içerisi bir de. Kaça vaktan beri jarsamız jarsamız deyip. Mino. Osu künge buyurup durup. Kim utadı? Sol maşanını. Riyan tapsaydım bu. Riyan şopa. İstimde o kamera. История повторяется. Я камаран алдында отылган кезде бердим го, мужик сказал, мужик сделай. Хэлламир бусан. Эдма анал жерде. Е, бу. Өлшеулі өмірде тыным. Қыз сияқты ғой, жарсы түгіле бидандай. Менге, менге қарап тұр, Жәке. Жібеші. Жоқ, ашынбас, ашынбас. Ашынбас, ашынбас. Жәке, ашынбас. Siz gittin. Хотя бы ораза ғой, ё-моё. Не істейсің сен? Дәулет. Алишер, уақыт жоқ. Эй, красавчик. Эй, Хансамат. Қарын ашып бара жатыр ана ашқанға дейін. Дәулет. Тұрғандарыңа бір сағат болды. Ауыздарыңды бекіттіңдер. Енді харам болады қыздар қарауы. Енді ғана танысып тұрсыңдар. Ауызды бекітіңдер ма? Бала сегіз ба? Сағасы жеке? Сам. Бұл сағыз, еркек жүр сағыз. Жүні үшін үшірім. Жоқ. Қайын сағасы тұрды. Жоқ, жоқ, жоқ. Жоқ, жоқ, ана ерге барып салам монтаждап. Жоқ, сағасы. Манау не істеп жатыр? Давай, короче. Все, давай. Давай, Нұрдәулет. Машиналарының 90 миллион болғанын қайтейін. Мынандай нәрсе жоқ болғаннан кейін, қараңдаршы. Осындай машина алу керек қой, ема. Жарсам деген айтыңдаршы машинамен. Қатынмен шығарып тұршы. Осы жерден қаламын мен. Давай. Болды онда, күшті барып келіңіз, күшті бәрін бітіріп, жақсы ба. Бітіріп демеш маған, оразады. Мен машинам өзі өзіме ұқсаған, бір көзім қысырып, лампочка жанбай қалып келеді. Білмеймін не бүгін. Не бүгін білмеймін болғанда, лампочка күйіп кеткен шығар, соң бастарым жетпей ма. Айтпақшы.
Вау, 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 вау. Вилья, мы...